dab phim nyuj vais thiab dab phim koos kaim nkawd sib ntaus sib tua. Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg cov hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los mloog dab neeg nyob rau lub sij hawm ntawm no. Yog hais tias nej leej twg nyuam qhuav nkag los tshiab es ho tsis tau tiv tam kom subscribe los kuv kuj thov kev txhawb nqa los ntawm nej txhua leej txhua tus, ho kuv tiv tam kom subscribe kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau kawg nkaus. Yog li ntawd kuv yuav muab zaj dab neeg hais txog dab phim nyuj vais thiab dab phim koos kaim ntawm no tham rau nej sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no hais txog dab phim nyuj vais tom neeg tiam sis dab phim koos kaim los pab neeg, ces nkawd thiaj tau sib ntaus sib tua. Kuj yog ib txoj uas txaus txaus ntshai thiab ib txoj qub qub kawg nkaus lawm. Yog li ntawd kuv thiaj yuav muab tham rau nej sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Yog hais tias zaj dab neeg ntawm no txawm yuav hnov mus txog lub qab ntuj twg lub hauv ntuj twg los, tsuas yog ua kev lom zem rau sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd kuv yuav muab tham lub sij hawm no mus seb nws ho yuav zoo li cas thiab nws yuav txaus ntshai npaum li cas rau nej sawv daws tau mloog. Nyob rau puag thaum ub ces tseem muaj ob txiv tub ntsuag txom txom nyem kawg nkaus li. Thaum nws tus poj niam tseem nrog nkawd nyob ces nkawd lub neej yeej xwm teb xwm chaw, tiam sis thaum nws tus poj niam tuag tas kiag xwb ces nws lub neej thiab nws tus tub nkawd tseem txom txom nyem tuaj. Nkawd tej khaub ncaws los ntuag ntuag, nkawd lub neej yeej tsis zoo ib yam li teb chaws li. Thaum no ces cov neeg nyob rau hauv lub zos hauv txawm saib tsis taus nkawd thiab txawm hais rau nkawd hais tias, ua li cas neb yuav tub nkeeg ua luaj li? Thaum koj tus poj niam los yog koj niam tseem nyob, es neb lub neej twb xwm teb xwm chaw thiab, tiam sis ua li cas thaum koj tus poj niam tuag tas kiag xwb es neb lub neej yuav mus txom nyem tag npaum no li, thiab ua li cas neb yuav tub nkeeg mus khwv noj khwv haus luaj? Thaum no ces neeg zej zog yeej cem cem nkawd saib tsis taus nkawd li. Ces nkawd dav yeej tsis paub ua li cas vim tias nkawd lub neej los yeej txom txom nyem ib yam li lawv hais. Ces thaum no nkawd yeej ua neej txom txom nyem li ntawd, nkawd tej khaub ncaws ces ntuag ntuag yeej tsis hnav xwm teb xwm chaw li. Ces txawm ua rau neeg zej zog saib tsis taus nkawd los. Txawm hais tias nkawd mus ua liaj ua teb nrog lwm leej lwm tus los lawv yeej tsis kam li ntag. Lawv hais tias, ob niag tub nkeeg tag npaum li neb ko, tsis txhob mus nrog peb ua liaj ua teb ua ke, tsam pliag ces peb ho xyaum tub nkeeg ib yam li neb lawm. Ces neeg zej zog yeej cem cem nkawd, yeej tsis pub nkawd mus nrog lawv taug tib txoj kev mus ua liaj ua teb ua ke li ntag. Thaum no ces nkawd tsis pom qab ua li cas li. Ces tus leej txiv txawm hais rau nws tus tub tias, Ob, me tub, neeg zej zog lawv tsis pub taug tib txoj kev nrog lawv ua ke mus ua teb ua ke. Ces ua li no, nyob rau xyoo no kuv yuav coj koj wb mus ua teb rau puag pem roob puag pem hav zoov pem, es wb yuav mus nyob pem ua wb thaj teb tas wb mam li rov qab los nyob rau nram zej nram zos no dua. Thaum hais li no rau nws tus tub ces nws tus tub hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, txawm tias lawv tsis pub mus nrog lawv ua liaj ua teb ua ke los wb twb ob leeg diam nkaus, wb mam li mus ua wb los yeej tau, yeej tsis muaj dab tsi yuav ua li cas rau wb li. Thaum no ces ob txiv tub ntsuag ntawd nkawd thiaj tau mus ua ib thaj teb deb deb nyob rau puag pem pob tsuas puag pem taw tsua lawm. Thaum nkawd mus ntawd ces nkawd yeej npaj riam npaj txuas npaj lauj kaub tais diav ntau ntau tsav ntau ntau yam uas nkawd yuav coj mus pib nkawd lub neej puag pem hav zoov. Thaum no ces nkawd tseem mus deb deb kawg nkaus li. Nkawd mus txog ces nkawd yeej tsis mus ua tsev li, vim hais tias lub neej qub qab puag thaum ub ces yeej tseem muaj muaj dab muaj muaj tsov muaj muaj poj ntxoog los yog muaj muaj tsiaj phem ces nkawd yeej tsis ua tsev li ntag. Hnub ntawd ces nkawd pem txog ces nkawd tseem mus yos pom ib tsob ntoo loj loj kawg nkaus, ces nws tseem khoob ib lub qhov nyob siab tseem tsawv thiab tob tob rau hauv lawm. Ces nkawd thiaj li pem nyob thiab pw rau hauv lub qhov ntoo hauv, kuj yog ib lub loj thiab dav zoo zoo pw ces nkawd thiaj mus pw nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawd. Ces nkawd yeej tsis ua tsev li, nkawd txawm pais nyob rau ntawd nkawd pib nkawd lub neej rau ntawd. Ces nkawd tseem mus luaj tau nkawd thaj teb nyob rau ntawm qhov ntawd kiag lawm ntag. Kuj yog ib thaj teb uas loj loj thiab dav tsem tsaws. Ntawm nkawd thaj teb ntawd rau nram qab teb ces tseem muaj ib tug kwj ha nyob rau puag nrad. Thaum no ces nkawd twb tuaj ua neej ntawd tau li ob peb as thiv lawm. Ces nkawd mam li los ua ib lub tsev nyob rau ntawm tsob ntoo ntawd. Tiam sis thaum nkawd ua tsev ces nkawd tsis ua txawb hauv av ib yam li tej tsev nyob puag pem tej hav zoov, vim hais tias thaum ntawd ces tseem muaj muaj dab muaj tsov, ces nkawd yeej tsis ua tsev rau hauv av li, nkawd tseem ua tsev rau puag saum ib nta ntoo nyob kiag rau ntawm tsob ntoo uas nkawd ib txwm pw ntawd ces nkawd ua kiag rau saum toj yog siab zog li txij ru tsev puag saud ntag. Kuj yog ua siab kawg nkaus ntshai tsam muaj dab muaj tsov ces nkawd thiaj ua tsev nyob rau puag saum ib nta ntoo. Thaum no ces nkawd thiaj ua tau nkawd lub tsev nyob rau puag saud lawm kuj yog ib lub khov kho thiab ruaj ruaj kawg nkaus. Ces nyob ntawm nkawd thaj teb ces nkawd twb muab luaj tag nkawd twb ua tas lawm. Ces nkawd twb nyob ntawd li ob peb hnub tom qab no ntxiv, ces ua li cas tseem hnov ib tug dab phim koos kaim. Ces nws tseem quaj quaj puag nram qab teb raws tus kwj ha uas nyob rau puag nram nkawd qab teb nrad, tseem quaj quaj puag nrad los raws tus kwj ha ntawd rau puag pem roob lawm ntag. Ces tus leej txiv nws yeej hnov thiab nws tus tub ces yeej hnov. Ces nws tus tub tseem nug hais tias, Txiv, ua li cas tus dab tsi quaj quaj li ntawd? Ces tus leej txiv thiaj tias, Me tub, tsis muaj dab tsi os, kav tsij pw twj ywm. Thaum no ces nkawd yeej pw li ntawd ces tus dab phim koos kaim ntawd yeej quaj quaj puag nram nrad tuaj nce roob rau puag pem ub lawm. Ces ib chim twb yuav pom kev ces mam li hnov tus dab phim koos kaim ntawd rov qab quaj quaj puag pem hauv pem nqis los rau puag nram qab teb ntawd lawm. Ces thaum no tus leej txiv paub hais tias tus ntawd yog dab phim koos kaim, yog dab xeeb teb xeeb chaw. Ces thaum no tus leej txiv thiab nws tus tub ntawd, nkawd noj hmo tsawg zaus los tus leej txiv yeej laig txog dab teb dab chaw thiab yeej laig txog tus dab phim koos kaim ntawd. Txawm hais tias noj tshais noj su los tus leej txiv yeej nco ntsoov laig tus dab phim koos kaim ntawd tas mus li. Ces thaum no tus dab phim koos kaim ces nws yeej quaj los mus tas li li ntawd. Ces nkawd twb pw pw nyob nyob li ntawd ob peb hnub tom qab ntxiv. Ces ua li cas nyob los muaj ib hnub ces nkawd txawm pais ua teb los txog. Ces tus tub nws txawm pais cuab tau ib co nas ib co noog muaj ntsis coob tsem tsawv ces thaum tau los li no, ces tus leej txiv nkawd tau los txog ces nkawd txawm rauv taws. Nkawd rauv taws ntawd mas tsis yog nkawd rauv rau saum nkawd lub tsev, nkawd nqis los ua los rauv rau hauv hauv paus ntoo no. Kuj yog lub loj loj thiab dav dav ces nkawd yeej rauv taws nyob hauv no ua noj hauv no ces nkawd mam li pw rau saum ntoo xwb. Ces nkawd nyuam qhuav cov nas ntawd coj los hlawv tag ua rau thaj zoov ntawd mas tsw qab kawg nkaus. Vim hais tias nyob rau hav zoov hav tsuag ces yeej muaj muaj dab phim nyuj vais, muaj muaj dab phem dab tsis zoo. Ces thaum no nkawd tsis paub hais tias yuav muaj dab phim nyuj vais ces nkawd tsuas muab cov nas cov noog ntawd coj los hlawv ces ua rau tsw qab lawg xwb, thaj zoov ntawd tsw hias tsw qab lawg. Ces thaum no nkawd ho tsis paub hais tias ntawd muaj dab phim nyuj vais ces nkawd yeej tsis paub txog dab tsi li. Ces nkawd thiaj tau muab cov nas cov noog ntawd coj los ua noj tag nrho, ces nkawd nyuam qhuav nce mus pw kiag tib pliag xwb, ces ua li cas tseem hnov ib lub suab quaj nrov zeb puag tim nkawd ntug teb tuaj ntag. Quaj zoo ib yam li ib tug npua es cov neeg muab tus npua ntawd pav tes pav taw es tshuav muab tus npua ntawd hlais coj dab tua noj xwb ntag. Thaum no ces tus npua teb ntawd yeej quaj nrov zeb ob peb suab puag tim ntug teb tuaj. Thaum hnov li no, ces tus tub txawm hais rau nws txiv hais tias, Ub txiv, ua li cas tsis yog tim wb ntug teb tias muaj npua teb los tim los cas, ua cas yuav quaj tej lub suab txawv tag npaum li ntawd li? Thaum no ces tus txiv txawm hais tias, Ub me tub, ua twj ywm txhob hais lus ntau ntau, cia mloog mus ib pliag seb nws yog tus tsiaj dab tsi tso. Thaum no ces tus dab phim nyuj vais ntawd nws tsuas ua zoo li tus npua teb quaj tag tib pliag xwb ces nws tsuas ua li cov npua ntawd mas coob coob tus ntag, quaj ib ib wb wb ho quaj zib zib zeb zeb nyob rau puag tim ntug teb xwb ntag. Thaum no tseem pib cua hlob lawm zuj zus ntag, yeej nrov vij vij vwj vwj xwb ntag tej hav ntoo ntawd na. Thaum no ces tus txiv yeej ntshai lawm zuj zus lawm ntag, vim tias lub suab ntawd ua txawv txawv kawg nkaus ces tus leej txiv paub hais tias ntshe yeej tsum tsis yog npua teb lawm, vim tias ua tau lub suab txawv txaub ntshai thiab txias txias siab ces tus leej txiv yeej ntshai ntshai ntag. Thaum no ces tseem ua rau thaj zoo ntawd ces cuag li tej hav ntoo ntawd mas tshuav dam xwb ntag, cua hlob loj li loj xwb. Ces thaum no tus leej txiv nws tseem ntshai ntshai kawg nkaus li. Nyob ntawm tus tub los nws paub tias ua li cas txawv txawv nyob rau hmo no, ces tus tub los ntshai ntshai thiab lauj. Ces tus leej txiv thiaj xav xav lawm tias ua li cas hmo no yuav txawv tag npaum li no li, es yog tus xwm txheej dab tsi thiab nws yuav los ua heev tag npaum li no. Ces thaum no tus leej txiv nws tseem ntshai ntshai, nyob ntawm nws tus tub kuj ntshai ntshai ib yam nkaus. Ces lub sij hawm no tus dab phim nyuj vais ntawd nws yeej ua ntau tsav ntau yam rau nkawd, ces ua rau nkawd ntshai ntshai kawg nkaus. Ces tus leej txiv ua zaj twg los ua tsis tau, ces tus leej txiv thiaj li sawv los zaum tsis pw lawm ntag. Ces nws thiaj sawv los zaum, ces nws xav tau lawm hais tias, Ub, tej laus ib txwm hais tias yog hais tias muaj dab tsi los ua phem rau yus, ces yus yuav tsum hu dab phim koos kaim, dab xeeb teb xeeb chaw los pab pov hwm yus. Thaum no ces tus leej txiv mam li nco txog tus dab phim koos kaim. Ces tus leej txiv ntawd nws mam li sawv los zaum mam li txhos caug mam li hais tias, Ub, dab xeeb teb xeeb chaw, wb ob txiv tub tuaj nyob rau ntawm no, wb twb tsis tau ua txhaum rau leej twg. Hais txog ntawm tus dab phim koos kaim, koj yeej ua rau wb hnov hnov koj txhua hmo. Wb noj tshais noj hmo noj su los wb yeej hu koj los nrog wb noj, los pov hwm pov yawm wb es nyob rau hmo no, xyov yog muaj tus xwm txheej dab tsi es los ua rau wb yuav ntshai tag npaum li no li. Es thov koj pab los pov hwm pov yawm wb kom wb tsis txhob ntsib teeb meem. Thaum tus leej txiv nws thov thov li no tas tib pliag ces tus leej txiv txawm mus pw lawm ntag. Ces tib pliag ntawd ces tus leej txiv txawm hnov ib lub suab los tim ntug teb los ntawm ntag, yeej los nrov pij pauj pij pauj puag tim ntug teb los rau ntawm nkawd qhov chaw nyob uas ntawm tsob ntoo ntawd ntag. Yeej ncaj qha los txog kiag ntawm hauv paus ntoo tab tom tseem yuav los txog kiag ntawd. Ces yeej hnov lub suab ntawd mas los pij pauj pij pauj pij pauj puag tom ntug teb los txog kiag rau ntawd. Ces ua li cas tseem hnov kiag lub suab dab phim koos kaim quaj kiag puag nram kwj ha tuaj lawm thiab ntag. Thaum no ces tseem quaj koob koib koob koib puag nram kwj ha los lawm, quaj los ze zog ze zog ntawm nkawd lawm ntag. Ces tib pliag kiag xwb ces txawm li quaj quaj los txog kiag rau tim nkawd ntug teb. Thaum txog kiag tid ces ua li cas tseem hnov ib lub suab uas ntuj taw tim ntug teb tid los nrov puj pauj puj pauj puj pauj tid los rau ntawm nkawd qhov chaw so. Ces tib pliag ntawd ces tseem los txog kiag rau qab ntoo ib yam nkaus lawm ntag. Thaum los txog kiag li no ces yeej yog kiag ob tug txiv neej ntag. Nkawd sawv los zaum kiag rau ntawm ntug cub uas ob txiv tub ntsuag ntawm no nkawd zaum es nkawd niaj hmo rauv taws, niaj hmo rauv taws niaj hmo zaum ntawd. Ces nkawd sawv los zaum ntawd sib tham lawm ntag. Tus dab phim nyuj vais txawm hais rau tus dab phim koos kaim tias, Ob phooj ywg, ua cas koj los no thiab es nyob zoo tau ntsib koj? Tus dab phim koos kaim kuj hais tias, Ob, zoo siab tau ntsib koj ib yam nkaus, es koj muaj tus xwm txheej dab tsi koj thiaj los ntawm no? Thaum no ces tus dab phim nyuj vais tias, Ob phooj ywg, twb yog ntawm no muaj ob lub dib nyob rau saud es kuv yuav los muab ob lub dib ntawm no noj. Yog tias koj ho los thiab no ces ua li no, cia lub dib loj rau kuv es cia lub dib me rau koj. Thaum tus dab phim nyuj vais hais ntawd rau tus dab phim koos kaim ces tus dab phim koos kaim tias, Ob phooj ywg, ob lub dib saud mas noj tsis tau na, ob lub dib ntawd mas tsis zoo noj thiab kuv tsis kam thiab yuav tsis cia rau koj noj. Thaum no ces tus dab phim nyuj vais hais tias, Ob, tsis tau na, ob lub dib ntawd mas yeej ua rau kuv nqhis nqhis kawg nkaus li thiab kuv xav xav noj, txawm li cas los kuv yuav tsum noj kom tau li xwb ntag. Thaum no ces tus dab phim koos kaim txawm tias, Ob, tsis tau na, ob lub dib ntawd mas nws yog kuv ob lub dib xwb, mas kuv ua tsis kam rau koj noj. Thaum no ces ob txiv tub ntsuag nkawd pw rau saum lub tsev saud ces yeej hnov ob tug dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd sib tham hauv paus ntoo tuaj ntag. Ces nkawd yeej mloog mloog ob lub suab ntawd sib tham hauv, ces ua li cas ob lub suab hauv ces txawm pib hais lus hnyav zus hnyav zus ho nrov zus nrov zus tuaj lawm ntag. Ces thaum no los tus dab phim nyuj vais txawm zaj twg ua npaum li cas los nws yeej yuav tsum noj kom tau ob lub dib nyob saum ntoo saud xwb ntag. Tiam sis tus dab phim koos kaim tsis kam li ntag, txawm li cas los nws yeej tsis kam li. Ces ua mus ua tuaj los nkawd sib hais ntev ntev kawg nkaus li yeej tsis muaj pais muaj los li ntag. Thaum no ces tus dab phim koos kaim txawm ua li cas los yuav tsum noj kom tau li xwb, ho nyob tus dab phim koos kaim los yeej tsis kam li thiab ntag. Ces thaum no tus dab phim koos kaim tseem npau taws lawm thiab ntag thiaj sawv tsees los tias, koj tus ntsej muag ko na, yog hais tias koj tsis khiav mus ces koj txhob tu siab ntag nawb. Thaum no ces tus dab phim nyuj vais thiaj tias, koj heev diam koj sim ua tuaj xwb, kuv yeej yuav tsum noj kom tau ob lub dib ntawd xwb ntag. Thaum no ces tus dab phim koos kaim ntawd npau taws ces nws thiaj sawv tsees mus muab tus dab phim nyuj vais ntawd mos ces nkawd yeej sib mos sib ntaus hauv paus ntoo hauv xwb ntag. Yeej xa rau hauv tej hauv av hauv mas yeej nrov pij pij pooj pooj ho xyoob ntoo tej mas dam zom zaws hauv paus ntoo tuaj xwb ntag. Ces thaum no ces txawm yog uas tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd sib ntaus sib tua hauv paus ntoo no los. Nkawd ces yeej rho nkawd tej hwj huam los sib ntaus mas nrov npij npij npaj npaj ho pig pig poog poog xwb ntag. Ces nkawd yeej xa hauv tej hauv mas ntoo mas ya zom zaws ho hauv paus ntoo tej mas zoo nkaus rho tag av mas zoo nkaus ya zom zaws zoo nkaus twb txij kiag saum qhov nkawd pw ntawd lawm ntag. Thaum no ces ob tug dab ntawd yeej sib ntaus sib tua hauv paus ntoo li xwb, yeej nrov fij fij fwj fwj ho yeej quaj tej lub suab mas txaus txaus ntshai hauv paus ntoo tuaj xwb ntag. Ces thaum no nkawd yeej rho tej hwj huam uas leej twg muaj npaum li cas ces yeej rho tuaj sib ntaus sib tawm tsam li xwb ntag. Ces tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd sib sib ntaus sib sib tua hauv los ces cuaj cuaj hlob, ces yeej nrov fij fij fwj fwj ho xyoob ntoo tej mas zoo nkaus ya tag ntsoog mos nyoos xwb ntag. Thaum no ces ob txiv tub ntsuag pw rau saum no mloog ces ua li cas hauv tej hauv mas cuag li dawj tag ya tas dam tas ntsoog mos nyoos li xwb ntag. Ces thaum no nkawd ntshai ntshai kawg nkaus li los nkawd yeej tsis kam tawm los xauj li ntag. Ces ob tug dab ntawd sib ntaus sib tua hauv no heev dhau lawm. Ces nkawd sib ntaus sib tua ntev ntev ib chim ib tag hmo, ces tus dab phim koos kaim ntawd nws txawm yog ib tug dab uas muaj hwj huam muaj hwj chim ntau dua, ces nws txawm tua los yog ntaus tus dab phim nyuj vais ntawd ces ua rau nws sab sab thiab nws mag sab lawm. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd nws txawm ntaus los yog kov tsis yeej tus dab phim koos kaim, ces nws txawm ntshai ces nws txawm maj mam quaj khiav zog khiav zog. Tiam sis tus dab phim koos kaim ntawd ces yeej muab tus dab phim nyuj vais ntawd caum tua li xwb ntag. Yeej xa ua rau tus dab phim nyuj vais ntawd ces yeej quaj ib suab ib suab rau puag nram kwj ha, rau puag nram nkawd qab teb lawm xwb ntag. Ces thaum quaj quaj mus ntawd ces zoo nkaus tej xyoob ntoo ntawd ces yeej dam tag nrov vij vij vooj vooj rau puag nram kwj ha lawm xwb lauj. Ces txawm mus rau puag nram kwj ha ces txawm zoo nkaus mus xa rau lub hav puag nrad mas tawg tas li, zoo nkaus tej tsawb nrad mas nrov npij npij npawj npawj ya tag, zoo nkaus nram tej nrad pob zeb mas zoo nkaus ya tag dawj tag ntsoog mos nyoos li xwb ntag. Thaum no ces kov kov nrov nrov li ntawd ib hmos, ces txawm ntsiag lawm. Ces thaum ntsiag kiag ntawd ces ua li cas txawm hnov tus dab phim koos kaim ntawd quaj ob peb suab rau puag nram kwj ha quaj quaj ces txawm ntsiag lawm. Lub sij hawm ntawd ces txawm yog lub sij hawm uas tus dab phim koos kaim ntawd muab tus dab phim nyuj vais tua tuag. Tua tuag ntawd ces twb yog tus dab phim koos kaim ntawd muab tus dab phim nyuj vais lauj hnyuv, ces txawm ua rau tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj tau tuag lawm. Ces thaum no lub suab ntawd txawm ntsiag thiab tus dab phim koos kaim ntawd txawm quaj quaj ob peb suab ntawd ces txawm ntsiag moo tos lawm. Ces ob txiv tub nkawd mloog mloog tsis muaj dab tsi nrov lawm, ces nkawd thiaj li txiav txim siab pw hmo ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd ces tseem muaj ib tug neeg laus tseem tsawv muaj hwj chim, plaub hau yeej dawb paug txawm los ua npau suav rau tus tub hais tias, Ob, kuv twb los pab tau neb lawm. Tus ntawd ces nws tseem yog ib tug uas pov thawj nyob rau puag tim taw tsua tias nws, neb mus ua li cas es tseem ua rau nws nyob tsis taus es nws tseem tuaj thab plaub xwb, tiam sis txhob ntshai, kuv twb muab nws ntsaig lawm es yuav tsis muaj dab tsi rau neb lawm, es neb kav tsij ua liaj ua teb nyob kaj siab lug mus. Thaum no ces nkawd txawm pw ntawm hmo ntawd ib hmos ces tag kis tus tub tseem muab tham rau nws txiv ces nws txiv thiaj xav lawm tias tej zaum yeej tsum yog tus dab phim koos kaim ntawd los pab nkawd lawm xwb ntag. Ces thaum no nyob rau tag kis ntawd ces nkawd sawv los, nkawd mam li saib hauv paus ntoo mas ntuj, ntsoog mos nyoos ho tej hauv uas tej nkawd tej rooj tog zaum qhov cub tej ces ya tag li ntag, xyoob ntoo tej ces zoo nkaus dam tas ntsoog mos nyoos li lawm xwb ntag. Tiam sis tsob ntoo nkawd pw ntawd ces yeej tsis dam tsis ua li cas li ntag, tiam sis cov ntoo nyob ib ncig ntawd ces yeej dam tas ntsoog tag li ntag. Ces thaum no nkawd mam li saib saib hauv tej hauv, ces tus tub mam li nqis los ua tshais rau nkawd noj, tus leej txiv mam li los saib hauv tej hauv mas ntuj, neev taw mas log hlais ho av tej mas qawj tej thaj mas tob li tob ua tej lub qhov mas dub nciab xwb ntag. Ces tus leej txiv nws mam li saib saib mas pom tib co neev taw mas ntau li ntau puv nkaus tej hauv, ho pom ib co plaub mas dub nciab ntev li ntev tu tsheej thooj tsheej thooj ntawm tej ntawd hauv tej av hauv pawg lug xwb ntag. Ces tus leej txiv muab coj los saib ces nws muaj ntsis zoo ib yam li cov plaub dais ntag. Ces thaum no tus leej txiv thiaj li hais rau tus tub hais tias kom tus tub ua tshais rau nkawd noj es tus leej txiv yuav mus saib puag nram kwj ha nram seb yog tus xwm txheej dab tsi nag hmo yuav ua heev tag npaum li ntawd li ntag. Ces thaum no tus leej txiv thiaj nqis rau puag nram qab teb mus saib puag nram ub. Ces ua li cas nyob rau ntawm tus dej ntawd rau puag nram ntej zog nyob rau sab nrad, ces ua li cas txawm tuag tib tug dub nciab loj li loj luaj li tus dais pw kiag rau puag nram qab dej sab nrad tib tug mas hauv siab liab ploog ho kaus hniav liab ploog qhov muag liab ploog tib tug txawv li txawv tuag tib pob ntag. Thaum no ces tus leej txiv pom li ntawd ces nws yeej tsis tau luag li thiab ces nws yeej tsis kov tsis saib tsis xyuas li ntag. Ces tus leej txiv thiaj rov qab los rau pem tsev teb no thiaj los noj tshais tag ces nws thiaj xav lawm hais tias ntshe yeej yuav tsum yog tus dab phim nyuj vais ntawd raug tus dab phim koos kaim tua es thiaj ua rau nws tuag lawm ntag. Thaum no ces nkawd nyob los ob peb hnub ces ua li cas tej ntawd mas tsw tsw lwj li ntag. Vim tias nkawd tsis muab coj los ua noj los yog nkawd tsis coj mus faus ces tsw tsw lwj. Yog tias cua hlob pem no mus ces yeej tsis tshua tsw lwj pes tsawg, tiam sis thaum uas cua hlob nce nrad tuaj ces yeej tsw iab qhoob tsw lwj lawg nrad tuaj ntag. Thaum no ces tus tub thiab tus txiv nkawd ces ua li cas los ua tsis tau lawm ces tus leej txiv tias, Me tub, kav tsij ua, ua thaj teb no tsuas tsuas wb yuav mus tsev os, tsis xav nyob li lawm. Thaum no ces nkawd thiaj muab nkawd thaj teb ntawd ua tsuag tsuag nkawd tej loob qoob loo ntawd tag nrho ces nkawd thiaj rov qab los nyob rau puag nram zej nram zos no lawm ntag. Thaum nkawd los nyob rau puag nram zos no ces tus leej txiv coj los tham rau cov kwv tij neej tsa los yeej tsis muaj leej twg ntseeg nkawd li ntag. Vim tias nkawd ua neej txom txom nyem xwb ces mus hais lus nrog leej twg los leej twg yeej tsis ntseeg. Leej twg los yeej hais tias dag xwb ntag, yeej tsis muaj tseeb, ces thaum no yeej tsis muaj leej twg ntseeg li. Ces twb nyob los tau ob peb xyoos tom qab no los yog, ces mam li ua rau tus leej txiv ntawd mob mob nws twb yuav tuag lawm ces nws mam hais qhia rau nws tus tub tias, Ob, me tub, thaum wb tseem nyob rau puag pem wb thaj teb pem es muaj ob tug tsiaj los sib ntaus sib tua li ntawd es kuv mus saib rau puag nram qab dej ces tsuas pom ib tug tsiaj tuag txawv txawv rau nrad. Es kuv laus laus thiab mob mob lawm, kuv tsis paub hais tias kuv yuav nyob txog hnub twg. Es koj los mus saib ntawm tus dej ntawd nram qab zog nram wb qab teb nrad seb puas pom tus tsiaj ntawd tej pob txha tej plaub tej kaus hniav tej ntawd es koj muab khaws coj los ua tshuaj rau koj. Thaum no ces tus leej txiv tham tham qhia qhia li ntawd rau tus tub tag ces ob peb hnub ntawd tus leej txiv thiaj tau tuag tso tus tub tseg lawm. Ces tus tub thiaj muab tus leej txiv coj ua dab ua qhua tag, coj tus leej txiv coj mus zais tag. Ces tus tub nws mam li tuaj mus rau puag pem nkawd thaj teb qub uas muaj ob tug dab phim koos kaim thiab dab phim nyom vais nkawd sib ntaus sib tua ntawd. Ces tus tub mam li tuaj rau puag nram qab teb. Nkawd thaj teb ntawd ces cia tau ob peb xyoos ces yeej fab fab kawg nkaus, tej hav ntoo tej ces twb loj loj siab siab lawm ntag. Ces tus tub mus ncaj nraim li tus leej txiv qhia, nws yeej ncaj qha rau puag nram qab teb, rau puag nram ntug dej puag nrad. Ces nws tuaj mus yos yos ib tag kis ces ua li cas tseem mus pom ib pawg pob txha. Ua li cas cov pob txha ntawd ces yeej muaj ib co khiav pem khiav nrad, ho yeej pom ua ib pawg tag tiam sis yeej tsis tshua nyob ua ib pawg vim tias cov pob txha ntawd ces yeej txawj khiav li ntag. Nyob nyob ces khiav ib qho mus rau ib qho, maj mam txav maj mam txav mus rau tom ntej tom ntej zog lawm ib nyuag deb zog deb zog ntag. Ces thaum no tus tub mus saib saib ces tus tub thiaj xav tias tej zaum yeej yog qhov no lawm. Ces tus tub thiaj saib ua li cas tseem pom ob tug kaus hniav nyob rau ntawm sab qauj tsaim. Ces tus tub thiaj muab ob tug kaus hniav ntawd rho los. Thaum tus tub ntawd tau ob tug kaus hniav dab phim nyuj vais ntawd los, ces ua rau tus tub ntawd nws lub neej tseem pib zoo zuj zus tuaj ntag. Txawm nws pais pla hav zoov tej nws ib leeg xwb los nws yeej tua tau tsiaj loj loj kawg nkaus thiab nws yeej vam vam ntag. Nws yug qaib yug npua, nws ua liaj ua teb tej los yeej vam vam kawg nkaus thiab zoo zoo. Ho nyob ntawm nyiaj txiag tej ces nws yeej khwv tau ntag. Nws ua me los yeej tau ntau vim tias ob tug dab ntawd sib ntaus sib tua ces tus dab phim nyuj vais ntawd ob tug kaus ces yeej muaj hwj chim muaj hwj huaj ntag. Ces txawm tias leej twg tua phom rau nws los yeej phom yeej tsis nrov thiab yeej tsis raug nws li ntag. Txawm nrov los yeej tsis raug thiab tej tus tua ces yeej tsis raug li ntag thiab tsis nrov. Ces thaum no ua rau tus tub ntsuag ntawm no nws muaj muaj nyiaj thiab vam vam meej tuaj lawm. Ces thaum no tshuav nws ib leeg lawm xwb, nws muaj muaj nyiaj thiab vam vam meej yug qaib yug npua los nce tes ua ub ua no los yog khwv ub khwv no ces nce tes thiab zoo zoo lawm. Ces nws twb muaj nyiaj tuaj lawm nws mam li los yuav poj niam. Ces nws mam li muaj poj niam muaj tub muaj se. Ces thaum no cov kwv tij lawv thiaj hais tias ua li cas thaum ntawd es nws txom nyem ua luaj es ua li cas zaum no nws yuav muaj nyiaj thiab muaj poj niam me tub me nyuam muaj qaib muaj npua cas yuav coob ua luaj li. Ces thaum no tus tub ntsuag mam li coj mus tham qhia lawv ces lawv mam li paub thiab lawv mam li ntseeg hais tias tej zaum yeej yog tiag lawm. Ces zaj dab neeg no los kuj los xaus li no lawm xwb. Zaj dab neeg ntawm no hais txog dab phim koos kaim thiab dab phim nyuj vais nkawd sib ntaus sib tua, kuj yog ib txoj uas txawv txawv thiab txaus txaus ntshai. Tiam sis kuv muab tham ces nws tsis txaus ntshai pes tsawg tiam sis nej tsoom mloog sawv daws vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej. Yog hais tias nej leej twg nyuam qhuav nkag los tshiab es ho tsis tau tiv tam kom subscribe los kuv kuj thov kev txhawb nqa los ntawm nej txhua leej txhua tus ho kom tiv tam kom subscribe kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav raws kuv mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd zaj dab neeg no los kuj los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom raws li siab xav. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj dua. Nyob zoo.